Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jumpa lagi dengan saya Hakim, tentunya masih di channel Hakim TV Official. Di video kali ini saya akan share dan review config terbaru untuk teman-teman semuanya. Dan kali ini adalah config untuk Kicam TR kamera, yaitu config siang malam by Hakim TV Official. Ya, sesuai dengan namanya, untuk config ini cocok digunakan di semua kondisi ya teman-teman, baik untuk siang hari maupun malam hari. Bagaimanakah review lengkapnya? Yuk langsung saja simak videonya sampai selesai. Namun sebelum kita lanjutkan ke videonya, jangan lupa untuk terus dukung channel ini dengan cara like, share, komen, dan juga subscribe. Serta aktifkan notifikasi loncengnya agar kalian tidak ketinggalan video-video terbaru. Oke teman-teman, untuk selanjutnya langsung saja kita menuju ke videonya. Oke, untuk selanjutnya silakan di-download APK-nya buat yang belum punya Kicam TR kamera ya. Untuk yang saya gunakan kali ini adalah TR kamera versi paling terakhir, yaitu TR kamera spring release ya. Ini memang untuk rilisnya sudah cukup lama ya, sekitar tahun 2021. Dan untuk sekarang ini 2023, jadi sudah cukup lama. Namun Kicam yang satu ini masih bisa diandalkan ya. Oke, di sini silakan di-download. Disarankan untuk download yang ini ya, yang atas sendiri. Kalian bisa pilih yang snap maupun eng ya. Silakan di-download salah satu. Oke, saya downloadnya yang ini ya, teman-teman, yang eng. Jangan download yang widthlip ya, tapi gunakan yang versi kecil saja yang atas ini. Oke, silakan di-download. Kalau sudah, langsung saja diinstal ya. Untuk installnya seperti biasa, seperti menginstal aplikasi pada umumnya. Untuk APK-nya cukup kecil, hanya 54 MB. Oke, sampai di sini untuk proses instalasinya sudah selesai. Selanjutnya, sebelum kita lakukan restore config-nya, terlebih dahulu kita masuk dulu ke menu setting ya. Kemudian ke bawah ya, kita scroll ke bawah, kita pilih konfigurasi. Lalu kita simpan, kemudian simpan. Ini bertujuan untuk membuat folder TR kamera XML config yang nantinya kita akan copy config-nya ke folder tersebut. Selanjutnya silahkan di-download config-nya, link-nya semuanya tersedia di deskripsi. Dan seperti biasa teman-teman, nanti untuk config-nya dalam format zip dan berpassword. Untuk passwordnya ada di dalam video ini, makanya silahkan disimak terus videonya sampai selesai. Jangan di skip-skip agar kalian menemukan passwordnya. Kalau sudah ketemu passwordnya, silahkan di ekstrak ya. Langsung kita ekstrak. Ekstrak di sini. Kemudian masukkan passwordnya di sini. Nah, buat kalian yang mengalami gagal ekstrak, padahal password yang dimasukkan sudah benar, maka kalian harus ekstraknya menggunakan aplikasi Zarchiver. Oke, kalau sudah diekstrak, silakan dibuka, maka di dalamnya akan terdapat 3 config ya, dalam 3 format viewfinder, ada JPEG, YUV, dan auto. Silakan disesuaikan dengan level kamera 2P di HP kalian. Oke, nah, karena device yang saya gunakan di sini untuk level kamera 2P-nya ada di level 3, maka saya pilih yang YUV ya teman-teman. Oke, kalau sudah silakan di copy config-nya ke penyimpanan internal. Selanjutnya cari folder TR kamera ya. Jangan salah untuk foldernya TR kamera. Lalu XML config dan kita pastikan di sini ya, di dalam folder TR kamera XML config. Oke, kalau sudah silakan dibuka lagi Kicam-nya ya. Kemudian lakukan restore config-nya dengan cara tap 2 kali di sini. Lalu kita pilih config-nya. Yang ini ya, teman-teman. Kemudian kita kembalikan atau kita restore. Oke, sampai di sini untuk
Restore config-nya sudah sukses dan Kiken siap digunakan. Adapun untuk fitur-fiturnya seperti biasa ya teman-teman, di sini sudah support manual fokus yang bisa diatur mulai dari infinity sampai mode makro. Kemudian ini untuk manual shutter speed dan ini untuk manual ISO. Untuk Gcam ini ya, TR kamera ini, base Gcam-nya adalah Gcam Nikita ya teman-teman. Jadi untuk fitur-fiturnya mirip sekali dengan Gcam Nikita. Namun di sini ada tambahan manual shutter speed dan juga manual ISO. Untuk yang ini masih sama seperti Gcam Nikita. Jadi untuk karakternya dari Gcam TR Cam ini mirip sekali dengan Gcam Nikita ya teman-teman. Dan hasilnya mantap banget. Seperti ini untuk hasil fotonya ya. Seperti itu. Untuk fitur-fitur yang lainnya sama aja ya, ada mode malam, mode potret ya, kemudian kamera, lalu video ya. Untuk videonya di sini sudah support 4K 60fps. Kemudian di menu lainnya ada panorama, photosphere, gerak lambat, timelapse, playground dan juga lens ya. Untuk playground ini tidak include, jadi kalian harus download dan install secara manual. Untuk caranya semuanya tersedia di deskripsi ya untuk tutorialnya. Oke teman-teman, dan untuk lebih jelasnya langsung kita tes di outdoor. I know you told your friend you're not okay, and tell me what's wrong and why you never said you felt that way. Guess you're trying to stay strong and fake a smile until I look away. But I've known you too long, it hurts to watch your blue eyes fade to gray as you fade away. Yeah, I'm about to fade away, cause every time I wake up I feel like it's Monday. Something's going wrong with all the chemicals up in my brain. All of a sudden I don't look at anything the same way. Gotta build up of my thoughts sitting in an ashtray. I'm sorry that I'm so inconvenient, okay. Just let me be me and I'll stay out of your way. I can see the way you look at me, I'm such a disgrace. I never really asked to be brought into this place. You wanna love me, well then baby I have a taste. All the highs and the lows, no you'll never be the same. I don't really wanna hurt you, but I can't control the pain. If you're sticking by my side, maybe we could be okay. Okay, okay, maybe you could be the change I need today. I promise that I've never felt this way. I really hope that you will choose to stay through all the pain. I know you told your friend you're not okay, and tell me what's wrong and why you never said you felt that way. Guess you're trying to stay strong and fake a smile until I look away. But I've known you too long, it hurts to watch your blue eyes fade to gray as you fade away. Trying to stay strong and fake us.
too long. It hurts to watch your blue eyes fade to gray as you fade away. Too long, it hurts to watch your blue eyes fade to gray.